وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في المؤمنين ليزدادوا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Хушкилде лъикӀ щвараб РабигӀул-аввал, гӀаламалъул сайид загьирлъараб моцӀ, хирияб итниялъ Аминат дица умматалъе вас гьавураб моцӀ, анкьабго зоб цӀурал малаикзабаз мархӀаба бачараб баркат бугеб моцӀ, салаватазулги саламазулги гӀоч вахизе лъураб меседилго мог. ЗухӀаялъул гӀужалъ зодибакъ гӀадин, ХӀабиб загьирлъараб РабигӀул-аввал, дур хӀурмат гьабизе ниж хӀадур ругин, дур хӀурмат гьабизе ниж хӀадур ругин. السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء، السلام عليك أصفى الأصفياء، السلام عليك أزكى الأزكياء. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك طه يا طبيبي، السلام عليك أحمد يا محمد، السلام عليك طه يا ممجد. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. السلام عليك يا خير الأنام، السلام عليك يا بدر التمام، السلام عليك يا نور الظلام، السلام عليك يا نور الصباح. الله الله ربنا، الله الله حسبنا، الله الله ربنا، الله الله حسبنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Расулуллагь МухӀаммад гьавураб сагӀаталда восун аскӀосанги ун эбел къварид хутӀана. Аллагьас амру гьабун, зодосан малаик вачӀун, машрикълъи магърибалде жив соризавуна. Зобалазда, ракьазда, гӀадамазда, жиназда жиндир виладаталъул хабар лъазабуна. Халикъасе хирияв АхӀмадихъ ралагьизе хӀуралго малаикзабаз боял гӀуцӀун рукӀана. ГӀаламалъулго эмен Адамихъе вачана, икрам-тахӀият гьабун, гьесги кӀодо гьавуна. КӀиябго берда гьоркьоб надалда убач гьабун, дир хирияв вас абун вохун дачӀай гьабуна. Гьаб рехсараб куцалда зобал-ракьалги сверун, сагӀат гьоркьоб инчӀого ХӀабиб рокъове щвана. Къваридго жий йикӀарай эбел Аминатида гьале дурго вас абун восун кодове кьуна. Расул жиндилъ гьавураб сордо итни букӀана, иргьасатал халкъалъе гӀемерал загьирлъана. Гьеб сордоялъ КагӀба-рукъ кутакалда кӀобокӀун, лъималго къедарарал хъанчал гӀодоре гъана. ГӀабдулмутӀалибица тӀаваф гьабулеб букӀун, гьедин КагӀба багъарун жинда бихьи бицана, жегиги тӀохаб рахъалъ гӀодовехунги босун, сужда КагӀбаялъ гьабун, гьебги жинда бихьана. ХӀалхьи тӀагӀиналъ вачун, тӀадвуссун рокъов ана, Аминатил хӀал цӀехон хабар лъазе вахъана. ХъахӀаб накӀкӀалъул рагӀдукь гьелъул хӀужра бихьана, гьаб дида бихьулеб жо макьудайилан ккана. КӀи жоги дун гьечӀилан берал жинца кӀвей кӀана, батӀияб бакӀила ккун щакдаризе бачӀана. Рукъалъул къватӀиеги ун Аминатан ахӀана, Аминатан цӀакъ рун къватӀиехун яккана. Къимат кьезе кӀолареб гӀажаибаб ризкъалъул махӀалъ ГӀабдулмутӀалиб сакран гӀадин лъугьана, лъугьараб жо бугищан гьикъа-бакъи гьабуна, гьелъ МухӀаммад гьавунин рохел жинда бицана. Рокъов жанив лъугьине къасд жинца гьабуна, бахъун кодоб хочунгун цо чи цеве лъугьана, малаикзабаз абулеб зиярат тӀубачӀого, тӀаде инсан виччазе изну гьечӀин абуна. Гьев гьавураб сордоялъ Кисра хъала биххана, хъанч абурабщинаб жо къалагъоркье буссана, пурсазул азар соналъ раккарал цӀаяз сона, лъимги кьун къварилъи ккун киналгоги гӀодана. Гьавидалги хведалги халкъалъе рахӀматлъарав, Рауфу РахӀим абун сипат жиндие гьабурав, гьадинав ХӀабибасе умматлъун хир ругелъул амру гьабуна, хӀукму битӀизе салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъул хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. ТӀадегӀанав Аллагьас махлукъ бициналдего 84 бугеб цо гъветӀ бижанила, шажаратул якъинан гьелда цӀар лъарабилан, гьеб гъветӀалда цебеги цоги жо букӀинчӀила. Цинги ХӀабибасул мун хӀалкӀолеб БетӀергьанас тӀавусалда релълъараб цо сурат бижанила. Жавгьарго якъуталъул ХӀабибуллагьасул мун 40 000 сон тасбихӀ гьабун чӀанила. Салам кьеде буго Чачасуласул, хас гьавун Аллагьас тӀаса вищарав. Салам кьеде буго, я ХӀабибуллагь, халкъалъул Бичасул хирияв КӀан. ТӀолабго махлукъат доб ккун буго, дуда абизесе гӀемераб буго, мун вокьанщиназул канлъи мун вуго, карандасан цӀалихӀ ккун мун. ТавратӀ, Инжилалда ва Забуралда, зодосан рещтӀараб Къуръаналда, цӀар жиндир рещтӀарав расул мун кколаро, гьаниб бакулеб бакӀги буго. Бакъ тӀерхьун рахъулеб цӀваби мун ккола, цӀвазазде гьимулеб моцӀги мун ккола, моцӀгун басандулеб гьури мун ккола, дур бицун рехсезе гӀасру гӀеларо. ГӀараб гӀаршалъе шакъи гӀеларо, шакъи къаламалъе къуват гӀеларо, гӀалимзабазецин гьунар гӀеларо, Аллагьасул Расул, Расуласул хан, хиралъи цӀикӀкӀарав Бичасул СагӀид. РагӀиги гӀакъилав, гӀакълу камилав, кашфлъи берцинав сайидазул хан, баркат мун гьавурав РабигӀул авал, Аллагьас ракьалде МухӀаммад виччарав. Баркат мун гьавураб гьардараб сордо, дур уммат борхараб хирияб авал, хъанзаби гӀодараб, гӀелму борхараб, мун гьавудал нуралъ дуниял гвангъараб. Мун вугищ щобаца щущда гьабурав, салам дуде буго, я Расулуллагь. Гьанже БетӀергьанас МухӀаммадил нуралде рахӀматалъул балагьелъ цоги балагь гьалай. Расулазул ункъавго халифалъул амру ункъасдаго тӀубараб тӀаде щвана анлъго моцӀ. Цинги ХӀабибасул хӀакъикъияб гьеб нуралъ 70 000 соналъ тасбихӀ гьабуна. Гьелда хадур тӀолалго анбияазул нурал АхӀмадил нуралдаса элги загьир гьаруна. Гьеб щуго сужда рикӀкӀун, щибаб къоялъ щуго как, рукугӀ-сужда ккун цадахъ рикӀкӀун, камил гьабун тӀобитӀун, тӀад вугев БетӀергьанас АхӀмадил умматалъухъ аманатлъун кьун букӀин кӀочоге бусурбан. Гьелдалъун ХӀабибасул нуралдалъун рухӀ бижун, рухӀалдаса рижана анбияазул рухӀал. Уммат МухӀаммадул гьесул рухӀалда бараб. Гьесда рижана. ГӀаламалъулго Халикъ жодее якъинлъараб, лъаралда гӀамал гьабун тӀолго рухӀаз ахӀана: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь». يا زهراء، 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 يا زهراء. ХӀадисалъ цӀакъ рицуна ФатӀиматил хабарал, Аллагьас махӀшаралде халкъ ахӀараб къояца, халкъалдаго рагӀараб цо гьаракь гьабулила: «Я махӀшаралъул агьлу, берал данде къайила». ХӀабибасул ФатӀимат гӀаршалде ячӀинила, занкӀун биялъул цӀураб ХӀусенил халгӀат ретӀун. يا زهراء، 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 يا زهراء. Гьанже хадусей ясалъ сценка бихьизе буго эбел-инсул. Вай, дир чӀужу, дуда ракӀалда бугищ доб нилъер гӀолохъанаб заман? Мун дида хадуй йикӀулаан цӀи гӀадин лъун. Дица дуе ракӀарулаан берци-берцинал махӀалги ругел тӀугьдул. Дуда гьеб кӀочонищ тараб, дир чӀужу? Вай, дир хирияв рос, букӀинарищха рекӀеда, гьаб щу сана жаниб цо нухалъ букӀана гьеб, цо кварцӀи. Ва бабай, чӀужу, дур диде ругелщинал гӀайибал, гьанже гьелдаги гӀей гьабе, росасда лъикӀ лъалин гӀемерай гаргадуге. Гьа, гӀайиб гьабулечӀин, гӀайиб гьабулечӀин. Гьале гъа, дир чӀужу, бачӀана доб заман тӀаде, дир ракӀги унтулеб буго, талихӀги къун буго. Щиб дуе ккараб, дир хирияв ГӀали, щиб абун ракӀ унтун вугев мун? Дуе гьанже абизе бокьун бугеб щибаб дуда ракӀ къун вугевлъищха? Кин дуда гьединаб жо дида абизе кӀолеб? Ва бабай! Сундего гӀайибилаха дур лъимал, дур лъималха. Гьединлъидал дун гьединан ракӀ бакъун вуго. Ай, ГӀали, дур лъимал гуро, нилъер лъимал. Нилъ рохун кӀиккулан лъугӀадан лъикӀал лъимал рукӀи, васги ясги. Дуда лъалищ, дир чӀужу, дида гӀемераб ракӀалде ккола, нилъер лъимал рукӀинчӀелани букӀинароан гьаб щиб захӀмалъи рекӀеда, рукӀинаан нилъги ургъелги гьечӀого, цо ургъалил ругел жал рукӀула гьал лъимал. Астагъфируллагь, дуца бицунеб щиб, ГӀали? ГӀемерисел умумул рукӀула Аллагьас лъималго кьечӀо тун, мун щиб бицунев? Аллагьасде рецц буго, цояб рахъалдасан мунги йитӀарайго. ЙикӀинарищха йитӀун? Амма дуца цо лахӀзаталъ хӀисаб гьабия цо, кида хисеб нухалъ нилъер лъимал нилъехъе рачӀун рукӀарали, нилъехъе ахӀун букӀарабали, нилъехъе, нилъерго ватӀаналде рачӀун рукӀарал ракӀалде щвезабия цо, дир чӀужу. 5 соналъ цебе букӀана гьеб. Щиб жуя? Кинаб 5 сон? 7 сон, дида ракӀалда бугеб жакъа гӀадинан. Ясни те бичӀчӀула, росасда йиго, росасе чадулей ятиларо, амма вас, вас щай вачӀуларев? ГӀезе гьавуна вас, цӀализе гьавуна, хъизан гьабуна васасе, гьанже эбел-эмен кӀочон тана, гьединищ гьеб букӀулеб, дир чӀужу? РегӀулев ватиларо гьев, хӀалтӀечӀищ гьесул гӀадинаб захӀматаб. Гуро, чӀужу, гуро, гьев регӀуларого гуро вугев. ЛъагӀалида жаниб цо моцӀ бачӀула, халкъалъул нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀ. Гьеб моцӀалъниги цо нухалъ мавлидалде эбел-инсуда тӀаде рачӀизе ккеларищ? Гуро, чӀужу, гуро, мун мекъейго. РегӀул ватилароха, ГӀали, гӀайиб гьабуге. Гуро, дун дир ракӀ унтулеб букӀула, щибаб нухалъ нилъер мадугьалзаби гӀагарлъи тӀаде рачӀараб мехалъ, кидаго гьезда цебе гьереси бицизе, гьереси бицизе кколеб мехалъ дир ракӀ унтулеб букӀула. Ма, гьанже бахъе телефонги, васасухъ ахӀула ве, хъизан кин бугеб рикъе, нилъги лъикӀ ругилан бице. Гьа, дир вас, алхӀамдулиллагь, нижги лъикӀ руго, гьа, дурго ургъел те, вас. Гьа, нижги лъикӀ ругин. Гьале нилъехъе мадугьал Хадижатги ячӀун йиго, алъ дуда саламги бицулеб буго. Гьанже дица телин, дир вас. Нижехъе иш рилълъарай мадугьал, кин йиге, киса бедиге, чохо къомалъе кин буге? Нужго кин ругел, алхӀамдулиллагь. Нижги лъикӀ ругохо, алхӀамдулиллагь, шукру. Дурго щиб бугел, бицеха, мадугьал. Дунги лъун йикӀанха нужехъе РабигӀул-аввалалъул мавлидалейилан, нужги ахӀизейилан, рачӀаха нужги нижер мавлидале. Гьале дихъеги вас ахӀделев вугоан, мавлидале рачӀайилан. Дицаги абуна, гьанже ниж шагьаралде щибабизе гурилан, нижерги букӀинарищха, моцӀида жаниб кӀиго хъизамалъул гӀадамаз мавлид гьабун кутакаб хиралъи букӀинарищха, мадугьал? Машаллагь, дур васас ахӀулениги вугин, дир васас ахӀулебцин гьечӀун, дун гьесда чӀаго йиги, хун йигицин лъаларо, дида гьезул гьаракьцин рагӀуларо. Хадижа, дир яцани, балагье, цо бугаб цо гӀумралда жан чӀа-чӀа-чӀа-чӀа. Бумерангил абулеб цо жуха. ЧӀа-чӀа, даб тӀадбуссунеб жойищ гьеб? Лъаларищха жо дуда даб сериалала гьединго абула. Дунги балагьун йикӀарха. Даб сериалала гьединго абула, дав ГӀусманица Розетада. 37-ясаб бихьичӀебищ? Ва бабай, руччаби, нужер гьал кинго свере, кинго лъугӀуларо. Цо нухалъ Турция батула, цо нухалъ Мексика батула, дида гьединал жал данде кколаро. Вай, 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 ГӀали. Гьой, гьебни щиб гурин букӀинеб? Дур Дур ракӀ бакъваге, Хадижат, эбелалъул ракӀ къокъаб букӀула, гьелъ кинабго хӀехьола, дуца дугӀа гьабе. ЧӀа, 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 чӀа. Гьанже дуе абизе бокьун бугеб, эбелалъул ракӀ букӀун инсул букӀуларищха? Кин дуда гьединаб жо абизе кӀолеб? Дуда кколеб буго цониги соназул лъималзад ургъичӀолелха, гьедин лъималазул пикрабаз ургъун хадуб гьадинан унтун вугев. Дуда гьеб мекъи бичӀчӀана, ГӀали. Гьеб кин бичӀчӀилеб? Гуро, гуро, вай, вай, дун лъикӀачӀого лъугьунев вуго. Гьале гьаб кагъатги буго дир васасда бугеб васият. Гьесда абе, гьев рокъове тӀадвуссизе кколилан. Вай, дун квешлъулев вуго. Хадижат, гьавун дохтарилъ ахӀе. Вай, гьалда батарейкацин гьечӀо. Вай, гьев васас ахӀулев вукӀарав. Вай, ахирзаман, вай, ахирзаман, нужеца эменал цӀуне, нужеца эбелал цӀуне. Нуж цӀуне, эбел, нуж цӀуне, эбел-инсуе гӀакъуба кьеялдаса, алжаналъул махӀ букӀула азарго соналъул нухалдацин чӀвалеб. Алжаналъул махӀ чӀваларебила эбел-инсуе гӀакъуба кьолев чияс. РахӀман, я РахӀман, сагӀидни, я РахӀман, ишрахӀ садри Къуръан, имла къалби Къуръан, вазил хӀаятил Къуръан. РахӀман, я РахӀман, сагӀидни, я РахӀман, ишрахӀ садри Къуръан, имла къалби Къуръан, вазил хӀаятил Къуръан. РахӀман, РахӀман, сагӀидни, я РахӀман, ишрахӀ садри Къуръан, имла къалби Къуръан, вазил хӀаятил Къуръан. РахӀман, РахӀман, сагӀидни, я РахӀман, ишрахӀ садри Къуръан, имла къалби Къуръан, вазил хӀаятил Къуръан. Аллагьасда цебе чӀараб къояца къокъаби лъугьуна гьаб гӀаламалъул, гӀамал бихьун сипат хисизе гьабун, хабарлъун рахъула кӀикъоялда тӀайпа. Тухум-кьибилалъул, гӀагарлъиялъул цоцахъ балагьулев чи вукӀунаро, рокьулел лъималги эбел-эменги, гьелги цоцаздаса тӀола гьеб къоялъ. Гьанже къваригӀуна щивав чиясе шафагӀат гьабеян ахӀун ине бакӀ. Адам, НухӀ, Ибрагьим, Мусагун ГӀиса, гьезде ахӀи бала жаваб щоларо. Жаннатал урхъарав, бурахъ рекӀарав, МигӀражалъул сайид, русулазул хан, халкъалъул хирияв АхӀмад вугилан, гьесухъе айила малъун ритӀула. Мунагь-хатӀаялъул гьиналги рачун, гьалдолеб цӀаялъул бухӀиги рагӀун, ракъиги къечалъул хӀалги цӀакъ бергьун, хӀаятун кӀанцӀула ТӀагьаясухъе. ТӀолго умматалъул шафагӀат бихьун, ТӀолго умматалъул зикара биххун, загӀипаб умматги ракӀалде бачӀун, рахӀму тӀокӀав ХӀабиб, ХӀалимав Расул, хӀайранлъизавула эзул ургъелалъ. Гьанже вортун ула гӀаршалде гъоркье, магӀу чвахилаго, ракӀ гӀодилаго. РахӀманасда цавай суждаялда чӀун, гӀолесул фагӀилан аят цӀалула. Ла юхлифул мигӀад жавабги гьабун, жакъа дун къойилан вахъа тӀадиян, тӀолго умматалъе шафагӀаталъе шафигӀ виччан тола, алхӀамдулиллагь. Анбияалги гӀарафиналъе, гӀуламаалги лъугьа-хӀалъе, ХӀабибас изну кьун шафагӀат гьабун, умматалъе кӀудаб бигьалъи ккола. Гьел шафагӀаталъ щвезе бокьани, щулаго ккола чиял гӀиблу-тӀабигӀат, ТӀагьа машрабалде хьухьун батани, цоги гьесул суннат кӀвар гьабичӀого. МархӀаба, бицараб РабигӀул-аввал, Расул дуниялде вачӀараб шагьру, бачӀараб батайги баркат-рахӀматгун, ХӀабиб вокьанщинас кӀодо гьабизе, диналъул агьлуялъ мажлисалги лъун, мавлидал ахӀулеб хӀурматияб моцӀ, хӀалкӀвараб табарругӀ муъминзабазул, мискин-факъирасе гьарзаял къоял. Бодул-гьалмагъзаби цоцазда рихьун, цохӀо хъизан гӀадин гӀодоб чӀолеб моцӀ, гӀолилазда гьоркьоб рокьи-махӀаббат, рухӀанияб хӀалалъ цӀи гьабулеб моцӀ, цӀар берцинав ХӀабиб гӀемер рехсезе, рачӀа бусурбаби бисмилла лъезе, баркат-рахӀматалъул аслуялъалда гьесде салат битӀун сухӀбат гьабизе. Гьарун вачӀарасе кумек гьарзаяб, Расуласда кверал цереккун чӀезун, цере ккурал кверал нахъе чӀваларун, нилъерго тӀагьугун хурхенабизин, гьесул нуранияб заталда цебе, хӀузуралдаги чӀун файиз босизин, хӀалкӀвараб куцалда магӀият гьабун, магӀнавият сухӀбат камил гьабизин. Камалда дога гӀади умуни, мажгит берцинлъизе аскӀов вахӀизин, Аллагьасе хӀакъалъе рахӀматлъун къурав, мукъиму суннати далилин ккозин. Цоги бугеб цӀаликӀун цӀар речӀчӀарабила, цӀар берцинав ТӀагьаде, тӀолго хӀаважазде, дуниял тӀураб боцӀул цӀокъо, тӀамалде бугеб тӀолго росас гӀемераб рачӀа божун. دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даиман абадияб салат-салам ккея, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. саллам. ХӀадисалъул мурад хӀакъаб жоялде гӀадамал тӀоризе гурони гьечӀила. Авараг саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас абуна: Къиямасеб къоялда жидее гӀазаб гьабулел гӀадамал дуниялалда бищунго гӀадамазе гӀазаб гьабурал гӀадамал ругел. Хирул машаихъ, анкьаялда сан бижараб жо, цӀа лъималъ суна, гьеб цемахъараб мехалъ чвахчуна. ЧӀухӀиялдасаги цемахъаралдасаги лъикӀ ругила цоцазда лъикӀ рукӀин. ГӀадамазул хӀал рекъезабе, амма гӀамалалъул цо бугила. Абу Гьурайратидасан, радияллагьу гӀангьу, бачӀараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: ГӀадан вокьизеги вокьарав рихизеги хехлъуге, цо параб сагӀат буго вокьарав рихизеги рихарав вокьизеги, сундаго жанив гӀакъи цӀуне сабру гьабе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна: «МифтахӀул жаннати ас-салату». Алжаналъул кӀул гьеб как буго. Савбанидасан бачӀараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: КӀадан нахъе чӀваларо дугӀаялъ гурониги, гӀумруги цӀикӀкӀинабиларо лъикӀлъиялъ гурони, хӀакълъунго чиги махӀрумав гьавула ризкъиялдалъун кьур гьес мунагьалъ. Абу Гьурайратидасан, разияллагьу гӀангьу, бачӀараб хӀадисалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: Щив чи вугониги жинца 33 нухалъ «СубхӀаналлагь» абурав, гьединго 33 нухалъ «АлхӀамдулиллагь» абурав, «Аллагьу акбар» 33 нухалъ абурав, нусабазеги жинца абурав: «Ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир», гьелдалъун гьесул мунагьал чуриларо, лъабго пана мерал ратаниги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абун буго: «Ма лам ягьтам би амрил муслимина, фалайса мингьум». Щив чи вугониги бусурбабазул ургъел гьабуларев, гьев чи гьездасан гьечӀила. Замана бачӀанила гӀемерисел гӀадамаз Къуръанги цӀалулеб, гӀибадаталъе хӀаракатги бахъулеб, амма бидгӀаялъул агьлуялде машгьурлъун гьел жидедаго лъачӀого, рагӀиялъги гӀелмуялъги рекъезеги босулеб, диналдалъун дуниялги кваналеб. ЖужахӀалда жаниб гьобо бугила квешаб, гӀелмуялда гӀамал рекъечӀеб, гӀалимзаби холеб. Цо къоялда 12 ракагӀат суннатал какил барав чиясе Аллагьас алжанаялъул рукъ кьолила. Бищунго Аллагьасул ццин бахъулев чи тӀад ругел харзабазухъе хьвадулев гӀалимчи вугила. Нур чӀунила цин бакъалдаса, цин жинца гӀадамал гьалаг гьарулеб жо бугила. Ибну МасгӀудица, разияллагьу гӀангьу, абулеб буго: Дица гьикъана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Аллагьасе бищунго кинаб гӀамал бокьулебан. Гьес абуна: «Жиндир гӀужда бараб какила». Дица гьикъана: «Гьелда хадуб щиб?» Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна: «Эбел-инсул адаб гьабила». Дица гьикъана: «Гьелда хадуб щибилан?» Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна: «Аллагьасул нухда жигьад гьабила». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: Щив чи вугониги жинца какил чуриялда тӀад какил чури цӀи гьабун, Аллагьас гьесие 10 лъикӀ гӀамал хъвала. Дуе кинаб бугониги или гьабизе бокьаниги, цин гьелъул ахиралъул валагьила. Ай Аллагьасдаса аскӀоб гьелъул ахир кин бугебали балагьила. ЛъикӀаб батани гьебейила, гураб хетейила. ГӀайшатидасан, разияллагьу гӀангьа, бачӀараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Бусурманчиясул хӀатӀида зарцин къаларо, гьесул мунагь чуризелъун гурони». Ибн ГӀумаридаса, разияллагьу гӀангьу, бачӀараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна: бусурманчиясул ракӀ бохизаби, гьеб Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал. Анасида, радияллагьу гӀангьу, бачӀараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: каки чуриялда вугев чияс камалакул мавт вачӀани, гьесие шагьидзабазул квер щолаян. Равагьу имам Байгьакъи. ГӀабдуллагь ибн ГӀамр ибн ГӀасидаса, радияллагьу гӀангьу, бачӀараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: бусурманчи вугила гьединав чи, жиндир гьижра, жиндир мацӀалъулги квералъулги бусурбаби цӀунарав, мугьажирги вугила гьединав чи, жинца гьижра гьабурав Аллагьас гьукъараб жоялдаса. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, абунила: лагъас каки чурараб мехалда, гьеб каки чуриги лъикӀ гьабун, рукугӀ-сужуд, къираатги лъикӀ гьабун, как тӀубазабунила, гьеб какалъ абулила: дуца дун цӀунараб гӀадин, Аллагьас мунги цӀунаги. Цинги гьеб как зобалазде бахунила гвангъараб нургун, зобалазда гьелъие рагьабиги рагьулила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадис буго: лагъас каки чуриги лъикӀ гьабичӀони, рукугӀ-сужуд, къираатги тӀубачӀони, гьеб какалъ абулила: дуца дун гӀадада хвезабура гӀадин, Аллагьас мунги гӀадада хвезавеги. Гьедин гьеб бецӀлъигун цадахъ зобалазда бахулила, зобалазда муцӀбиги къан, гьелъие нухал къалила, гьеб басрияб партал сукӀула гӀадин сукӀ-сукӀун гьесул хӀурматлъи речӀчӀулила. حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين، من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حفظك السخي المبارك وردنا يوم النشور. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Гьанже гьадин цӀикӀкӀуразул хӀакъалъулъ вагӀза абуна хал гӀалимзабаз. Цо бичӀчӀичӀони бихьараб ма бичӀчӀулеб гӀадат букӀунелъул, гьал ясаз мацӀихъазул хӀакъалъулъ сценка бихьизабизе буго. Уччан те. Ассаламу гӀалайкум, хӀурмат кӀудияв хал. Ва гӀалайкум ассалам. ГӀодов чӀая, гьа, бицеха, щиб цӀияб хабарго мун дихъе жакъа вачӀун вуго. ХӀурмат кӀудияв хан, мун лъикӀ эн тӀаме гьал дир рагӀабахъ. ХӀурмат кӀудияв хан, дуца лъикӀлъи гьабе дуе лъикӀлъи гьабурасе, квешлъи гьабурасе жиндиего гӀей гьабила. ИзегӀан магӀна бугел рагӀаби руго, баркала дуе гьезухъ. ХӀурмат кӀудияв хан, дуца дие изну кье заман-заманалда дуде тӀаде ваккизе. Бегьила мун тӀаде ваккизе. ХӀурмат кӀудияв хан, дуца дие изну кье дун ине кколелъул дун тӀадвуссун ине. Балагье дурго ишалъухъ. Вареккве! АхӀе жаниве, виччан те! Ассаламу гӀалайкум, хӀурмат кӀудияв хан. Ва гӀалайкум ассалам. Дов дуе насихӀат гьабулев чи къватӀахъ гаргалев, дур кӀалдиб квеша махӀ бугила. Щиб жойилая, дир кӀалдиб махӀ бугилая? Мун дида божуларев ватани, хадусеб нухалъ гьев вачӀарма, дуца гьесухъ хал гьабе. Гьес кӀалдиб квер чӀвадал дураса махӀ банчӀого букӀине. Дур изну батани ина дун, Аллагь сахлъи кьеги. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Киве вахъарав? Дун ине вуго нилъерго хӀурмат кӀудияв ханасухъе. Лъая цо лъикӀ хъулухъ гьабилин дуего, хинкалго нажиго гьанги кванан, вихъиледухъги кванан ине бегьиларищ? Бегьуларо, бегьуларо, ханасе рекӀкӀ гьабураб жо киданиги гьабизе бегьуларо. Дин цӀаларав чиясда дуда лъаларебищ? Гьоболлъухъ ахӀараб бакӀалде ине инкар гьаби гьеб шаргӀалде данде кколеб жо гуро гьеб. Вагь, вилълъаяха, щиб гунабила. ВачӀая, вачӀая, гьаб ражи тохтурзабаз беццараб буго. Диени гьаб бегьуларин, амма дуцаго кванай. Кванай, кванай, цӀияб ражин гьеб. Ражи кванай, гьанже хасилги бугин. ДугӀаги гьабе. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Баркала, баркала, дун гьанже инин. Ассаламу гӀалайкум, хӀурмат кӀудияв хан. Ва гӀалайкум ассалам. Гьадав чияс бицараб жо битӀарабги батила, дир кӀалдиб махӀ бугилан. Ма, гьаб щвезабе дир гӀамиласухъе. Ассаламу гӀалайкум, кив вахъарав? Ва гӀалайкум ассалам, ва гӀалайкум ассалам. Дун ине вуго нилъерго хӀурмат кӀудияв ханас кьураб гьаб кагъатги босун гӀамиласухъе щвезабизе. ТалихӀ бугев чи вихьулаха мун, гьенив иневго чи хадув, кьея, кье, щвезабила гури. Бегьуларо, бегьуларо, ханас тӀадкъараб жо тӀубазабизе ккеларищ? Мун дида божуларогойищ? Ма, мунго а босун гьеб кагъатги. Гьабиле, ханас жиндиего ккараб лъикӀалъе гурони кагъат хъоларо. Щвана гьаб дихъ, гӀедегӀан гӀамиласухъе инин. Ма, гьаб кагъат ханас кьуна, гьанибги жо гьабиланги абуна. Гьа, гьаниб хъван буго гьаб кагъат босав чиясул бетӀер къотӀейилан. ЧӀа, чӀа, гьеб щвезабизе букӀа кагъат гуро гьеб. Гьебги босе батӀияв чи вачӀизе вукӀана. Гьа, щиб гьасда гьабизе бугеб? Асул бетӀер къотӀейилан хъван бугоба. Вай, габуги бицалъе асул, ваче. Ваче, ваче. Гьеб хунси жозе ккерадай? Ккеларин, всё равно хабалъиги сон гьедин къотӀес бетӀер. Гьа, дов мацӀихъанищ ав? Ассаламу гӀалайкум, хӀурмат кӀудияв хан. Ва гӀалайкум ассалам. Дица духъе кьураб кагъат дуца кибе щвезабураб? Дида дан цо пуланав чи дан ккана, гьес абуна жив ине вугин гӀамиласухъейилан, дица гьесухъ битӀана гьеб. Мун гаргадулев вукӀун рагӀула дир кӀалдиб махӀ бугилан, дуца гьедин абизе ккани, щиб махӀ дир кӀалдиб букӀараб? ХӀурмат кӀудияв хан, дица гьеб калам киданиги абураб жо гуро. ГьанивегӀан вачӀаяха. Щай дуца кӀалдиб хъар кколеб бугеб? Доб дуца кагъат кьурав чи гӀамиласухъе кьейилан дида аскӀов вачӀун вукӀарав чияс дун хинкӀалго нажи кваназе вачун вукӀана, дур хӀурматалда дуда махӀ чӀвачӀого букӀине кӀалдиб цебе квер ккун буго дица. Гьа, бегьила, бегьила, гьедин батани мун рокъове ине бегьула, квешлъи гьабурав чияс жиндирго квешлъиялъ гӀей гьабулеб бугоха. Аварагасул саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда хъвалеб буго, нуж цӀунейила мацӀ гьабиялдасаги, цояс цоясда бицараб жо тӀобитӀизабиялдасаги. Хириял диналъул яцал, ТӀадегӀан Аллагьас цӀунаги нилъ хӀасадчагӀазул мацӀалдаса. ХӀасадчагӀи ккола илбисалъул кумекчилъун, ай илбисалъул мурад тӀубазабулев чилъун. Гьединал чагӀаздаса цӀунаги нилъ ТӀадегӀан Аллагьас. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. МухӀаммад вакидал рогьел бакана, бетӀерал лъурасаги сордо бецана, Расуласда саби тӀаде гӀасаби, битӀараб гӀараби في خدمته. زهت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته. Жиндир къвет бачӀарав, гамачӀ кӀалъарав, عما سلف من أمته، ومحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا بإجابته. МухӀаммад вакидал рогьел бакана, бетӀерал лъурасал сордо бецана, Расуласдасаги тӀаде гӀанлъана, битӀараб нухалде халкъ тӀобитӀана, хиралъиялъул канз, нигӀматазул хан, шаргӀалде умматал ахӀарав султӀан, насабги хирияв, хӀасаб тӀадегӀанав, тӀолго гӀарабияз хъулухъ гьабурав, жиндир къвет бачӀарав, гамачӀ кӀалъарав, жиндир ишараялъ моцӀги хъвакарав, зодове вачине Жибрил вачӀарав, жиндир хӀазраталде Бичас ахӀарав, хира гьавун Аллагь тӀаса лъугьарав, жиндир умматалъул мунагьаздаса МухӀаммад хирияв гьев нижесайи, гьесие жаваб кьураб нилъ хираб уммат. МухӀаммад хирияв гьев нижесайи, гьесие жаваб кьураб нилъ хираб уммат. اللهم صل على محمد وبارك عليه. Я Бичасул авараг, уммат хирияв ХӀабиб, хӀалкӀолеб гьечӀо нижер низамалда хьвадизе. Замана квешлъун ккедал, куфру гӀемерлъун ккедал, кинабго чулпа лъугьун, чара къотӀун ккун. цӀакъго гьечӀо. Гьеб рахӀмуги нижее РахӀманасул щвеялъе щибниги далил гьечӀо, дур мунажат гурони. Диналъул къадру гьечӀел къулубал ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батананиги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вац-яцазе, дурго шафагӀатазе щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе гӀарасалде ранчиндал, нечон хӀинкъунищ тоге, хӀакъав росулазул хан. Ахирзаманалде ккун зунубал цӀикӀкӀарал ниж, забаниятал рачӀун, басра гьаризе тоге. Гьеб рахӀалъул цӀадаса цӀуне дуца, авараг. Аллагь Гъафуру РахӀим, ХӀабибасда цӀоб лъеги, цӀадул балагьалдаса уммат хвасарлъиялъул. Жув хасго рецц дуе, Халикъ, халкъ бижарав БетӀергьан, тӀагьал бицун кӀалъазе кӀал-мацӀ нижее кьурав. Гьанже районный имамас абун.